Matikan dirimu sebelum dirimu mati. Matikan dirimu sebelum ajalmu sampai. Matikan dirimu sebelum ruh itu melepaskan cangkang tubuh ini. Itu makna yang sebenarnya. Matikanlah kesadaran dirimu yang merasa dirimu itu wujud dan bersifat. Jangan kamu merasa dirimu itu wujud dan bersifat. Bahwa dirimu sejak mula adanya tidak pernah ada, tidak pernah wujud. Dahulu, sekarang dan yang akan datang nggak pernah ada yang wujud dan yang bersifat Tuhannya Allah sejak dahulunya, sekarang dan yang akan datang itu. Ani ah, orang yang mati ya bisa melihat Tuhan itu. Lalu bagaimana cara mematikan wujud kita ini? Ani nah, jalannya, caranya lagi. Ya, satu-satu. <tuk> <tuk> ini Ini yang kita etikotkan Ya <tuk> La maujud ilallah Etikot dalam arti ini Nah, ini, ini duduknya di Torikot dulu, ya. Tidak ada yang wujud, tidak ada yang nyata pada kulit, daging, urat, tulang, limpa, hati, jantung, rabu, empedu, buah punggung, urat, sirku, illallah. Wah, maka wujud itu terlihat sini ya. Dari ujung rambut sampai ujung kaki ini ya. Nah, ini wujudullah itu. Tidak ada yang wujud dan yang nyata pada kulit, daging, urat, tulang, buah, melainkan hanya Allah. Ya. Kalau tidak ada yang wujud Pada diriku Malaikah hanya Allah Baru itikotkan yang kedua La samian Bil ilallah Tidak ada yang mendengar Malaikah hanya Allah Yang ketiga La basiran Bil ilallah Tidak ada yang melihat malaikat Allah. Tidak ada yang berkata malaikat hakikatnya Allah. Tidak ada yang mengetahui berkuasa berkenaan yang hidup malaikat hanya Allah semata-mata. Tidak ada di Bapak Ibu lagi di situ. Ini yang selalu kita lafazkan dengan kulimah la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maka kalimah itu ada nafi dan ada isbatnya. ada napi dan ada isbat. La ilaha illallah. La ilaha ini napi namanya Bapak Ibu. napi itu mentiadakan. Illallah itu isbat menetapkan tidak ada yang nyata melainkan yang nyata itu hanya Allah lah itu. Nyatakan pada ini. Tidak ada yang nyata pada diriku, pada kulitku, daging, hanya Allah semata-mata. Karena memang tidak ada yang lain selain daripada dirinya. Nah. Nah. Kalau kita dudukkan ke hakikat cara menapikannya, memandang dan meniliknya, pandang dengan mata zahir, tilik dengan pandangan basyira. Nah, tak lihat. Apa ibu ya? Nah. Ini tubuh. Hati, Ruh Sir Zat Ini pandang dengan mata zahir Ya Tilik dengan pandangan basyira Mata zahir dan mata aniyah Kemudian tilik dengan pandang basyira Lihat Ya Fanakan tubuh pada hati Fanakan tubuh pada hati Itu maksudnya Apa yang diperbuat oleh tubuh, itulah kenyataan perbuatan hati. Apa yang diperbuat oleh tubuh, melangkahkah, mengambilkah? Pandangan zuhir nampak tangan yang ngambil. Pandangan zuhir nampak kaki yang melangkah. Ditilik dengan pandangan bashiroh, rupanya yang nyata, sebenar-benar yang berbuat itu, yang melangkah dan mengambil itu adalah hati. Pandangan Zoir nampak tangan mengambil. Pandangan Basiro nampak hati yang mengambil. Karena pandangan hati nampak hati yang mengambil itulah Ustaz katakan apa yang diperbuat oleh anggota tubuh itu sebenarnya nyatanya perbuatan hati. Yang kedua, panakan hati kepada ruh. Apa yang diperbuat oleh hati itu sebenarnya kenyataan daripada perbuatan ruh. Apa yang diperbuat oleh hati itu sebenarnya nyatanya perbuatan ruh. Itu artinya apa? Hati itu tidak bisa berkehendak kalau bukan kena erodaknya, dia tidak bisa melihat kalau bukan kena basirnya, dia tidak bisa mendengar kalau bukan samiaknya. Makanya apa yang diperbuat oleh hati itu nyatanya perbuatan ruh sebenarnya itu. Ayang ah, ini yang terpandang Bapak Ibu. Ini yang tertilik mestinya. Kemudian yang ketiga, fanakan ruh kepada sir. Sir itu artinya rahasia. Apa yang diperbuat oleh oleh ruh Ya, itu sebenarnya nyatanya perbuatan sir Apa yang diperbuat oleh Ruh itulah nyatanya perbuatan sir Nah yang keempat Fanakan sir pada sifat Apa yang diperbuat oleh sir itulah nyatanya perbuatan zat semata-mata Ini yang disebut namanya dengan proses tarki namanya tarki itu memandang dari bawah ke atas menilik selalu apa yang diperbuat oleh tubuh nyatanya perbuatan hati Apa yang diperbuat oleh hati nyatanya perbuatan ruh Apa yang diperbuat oleh ruh itu nyatanya perbuatan sir Apa yang diperbuat oleh sir itulah nyatanya perbuatan zat Semata-mata Kita lakukan tanazul nah. Apa yang diperbuat oleh zat Benar-benar nyata pada sir maka sir itulah disebut namanya rahasia zat tuh. Ya, saya ulangi lagi. Nyatanya perbuatan zat itu betul-betul nyata pada sir. Maka apa yang diperbuat oleh sir itu nyatanya perbuatan zat. Karena zatlah yang menjadi rahasia sir itu. Nah. yang kedua, apa yang diperbuat oleh sir nyata kepada ruh. Apa yang diperbuat oleh ruh itu nyatanya perbuatan syir. Yang ketiga, apa yang diperbuat oleh hati itu sebenarnya nyatanya perbuatan ruh. Yang keempat, apa yang diperbuat oleh apa yang diperbuat oleh tubuh itulah nyatanya perbuatan hati. Sekarang kita tahkikan. Ha, telah ditarki, kemudian ditanazulkan, baru ditahkikan, dipatrikan. Apa yang diperbuat oleh anggota tubuh, zohir dan batin, itu nyatanya perbuatan zat. Disitulah dikatakan Allah, Wallahu khalaqakum wama tak malun Wallahu khalaqakum wama ma Allah lah yang menciptakan dirimu dan apa-apa yang kamu perbuat. Kul kulu min aindila. Tiap-tiap segala sesuatu itu benar-benar berasal daripada diriku. Ma'indakum yanfadu wa ma indallah.